Ani dugani manei santuno faldi hini rimani ani burinyo tei khari thangka. Hai no hai ta kaisa pati mong pati kan belai lasi mas jak kama Menoka Tripura Santo Tripura bai khar Phikha Menoka Tripura ni Bwsa ke auto chalogo ai boni lokra kana boni dukan kaisa tongo dugano Santo Tripura no 4 বছর 5 বছর ধরে Santo Tripura boni parani no khoroksa Santo Tripura borong dugano narokjak dukan runani bagoi tai Santo Tripura kahamkino 5 বছর ধরে dukan rugoi tongo tai Menoka Tripura Bwsa ke auto charogo auto Santo Tripura boni dukan rugoi tongo tai Menoka Tripura bai Santo amio gudaljak borok khorok noi ami Menoka Tripura o Santo Tripura bai chating khaimani obo Bwsa nokha bai obo nogoi ke sewarai man pore hinkeno Bishwakarma pujan dino khai Menoka Tripura Santo bai khar Phikha thangmani pore sunamura 12 tongmani pore kaisa bichar achar khai Menoka Tripura nahai khai kya Bwsa naharban pore haina khai kaisa bo o Santo bai chating khai tongo chating khai man pore hinke Bwsa nokha nungman pore phno kaisa kaham bai tonglaika ma blok sanloi aburu tarpore hinke thanai mongolwaro Menoka Tripura Bwsa khumurungo auto reserve manoi auto reserve gari changna thangmani pore hingkeno Menoka Tripura Bwsa kore sini Santo Tripura bai khar Phikha hingkeno Bwsa no yakare Bwsa duijona tongo Menoka ni boyas ongkha 30 বছর chulani boyas ongkha 17 বছর 17 বছর chula bai sibo tini khar Phikha belai lachina sija pokma sini Tripura joburi rok tamung lokha Buma Bwsa no khibai krangmani cheno khibai krangmani saknanglai liya kesapno maya kore ke Bwsa ni bagoi abo jotno samaniya je khar nai dong samani ani kono samani chai rok tangkhana kadi tabunoro o bidyoni kokma kisa khanai nai di Menoka Tripura nono manja kahingkai sung tabok beri rok pal wasin digrai torsai tor nono kachi nai pare Ani dugani manei santuno faldi hini rimani ani burinyo tei khari thangka. Engke ani Bwsa mangi tongo Manub Debbarma bai manji Debbarma engko obo engke 11 বছর obo engke 3 বছর engke botak beke o chela bai wani kharjak santu bai ani burini mung ke Menoka Tripura engke bondo namo bo borang abono talai thaka oddek burini boyas hingke 30 chilani boyas hingke 17 borongni je jaga nukhake anu kisa sahodi engke ani phone number hingke 9366 2880 44 Amana khatangman thusai malia iskolo thangmalia khatangman kamo matong amas nungsana tani yakar klang thaka nungsana hanjali